Daging pawacanan Ida Sang Pragoyan Atma Uduh. Déwa pinaka kungkungan titiangé Déwa. Rikalaning Déwa pacang ngamargiang indik payogan Déwa. Ring angin Déwa mangda sida mayasa kirti raris Déwa. Ring manusa. Ri sasampun raris Déwa sida muput yasa. Mawinan mangkin ring manusa nyén Déwa. Mangda sida masusupang Déwa. Maring weteng Mangdané sida nganutang sesana nyén pun lusupané Déwa. Mangda sida kanggén merta santi wangi. Mawinan ring weteng manusa nyén Déwa. Maslusupan. Mata makan santi wangi. Utama sané sida yasa kalawan kirtin Déwa, rikalaning Déwa maslusupan. Manados amerta sanjiwani. Pinaka anggén uripannyané para jana pamekas i manusa. Ngawat tuang rasa ring sarira. Déwa mangda sida nyemetuang rasa, mangda sida karasayang antuk i para jana pamekasnyané. Ya. Ngardi kasumpurnan Yesus. Ring sajeroning kautaman pinaka yasa kirtine Dewa, sida ngardinin rasa, sida ngardinin kasumpurnan para jana saluiring sane maurip wenten ring jagat maya pada. Mangkin titiang ngalahin ya Dewa. Mamuit narendra atmaja. Nggih, kadi asapunika. Paringgihannyane Sang Paragayatma rikala jaga mapalasan, mapamit ring kungkungannyane.